tere , head kuulajad . käes on 25. september , kell on 10 hommikul ja algab 23. Vilja podcast . tere , Indrek . tere hommikust , kuulajad , tere , Timo . täna tuleb meil poliitiline saade . Soo . see näitab jälle , kuidas me oleme vähe koordineerinud , et minu panus võib-olla jääb siis väiksemaks , aga alustame kõigepealt nii-öelda Matifist ja noh , ega sa tegelikult ütled õigesti , et ega ta see Matifi ülesminek on suuresti olnud nii-öelda seotud poliitikaga , aga meil on nüüd jäänud sihuke natuke rohkem kui nädal vahele viimasest saatest ja Matif on läinud ikkagi päris palju üles. Okei, eile ta tuli natuke alla tagasi, aga me oleme ikkagi palju kõrgemal tasemel, kui me olime siin 10 päeva tagasi. Ja tegelikult ka nisu preemiad on läinud natuke paremaks, just toidunisul. No tegelikult kõigepealt ma loodan, et tähelepanelikud kuulajad mäletavad, et mina olen siis viimastes saadetes Matifi tõusu ennustanud. Ja. palun kõik au mulle. Aga tegelikult teisest küljest jälle võib-olla te panite tähele ka selle, et nii kui Matif üles läks, on Indrekul ja Timol suud lukus ja kohe teisipäeva saadet ei toimunud. Tegelikult või jah. Läks kiireks, jah. Ei, teisipäevane saade ei jäänud vahele Matifi tõusu pärast. Meil lihtsalt oli siin see nädal, me nägime, et oli nii palju erinevaid arenguid toimumas, et me tahtsime oodata nad ära ja teha saate siis, kui meil on rohkem infot käes, mis tänaseks on. Aga Matif, mitte ainult Matif ei ole üles läinud, vaid Vilja hind on läinud üles ja isegi veel rohkem kui Matif. Jaa, nisu küll. Nisu preemiat just toidunisul on läinud natuke paremaks. On tekinud natuke hinnavahed söödanisu ja toidunisu vahele. Et ma ütlen, et nad nüüd hakkavad üksteisest lahti rebima, aga mõni euro on sinna nii-öelda spreidi juurde tulnud. Aga see nii-öelda sinu hinnang või kommentaar, Indrek, sellele, et kui me eelmine saade oli just peale seda, kui reede õhtu oli olnud usta raport, teisipäeval salvestasime ja see tegelikult mingit reaktsiooni endaga kaasa ei toonud ja siis peale saadet kohe hind läks põmm üles. Ja ma ütleks, et siin on kaks peamist põhjust. Ja esimene põhjus on täitsa pull põhjus, et esimene põhjus, mina ütleks, on rikas Vene ja Ukraina põllumees. Ja teine põhjus on Rumeenia. Rumeeniast me räägime kohe rohkem. Rumeenlastel on nüüd harukordne võimalus Euroopa viljatandril särada, tavaliselt nad millegiga suurega silma ei torka. Aga mis on nagu naljakas, kui me tuleme nüüd Venema juurde tagasi? Me oleme siin juba rääkinud, et Vene põllumees ei taha müüa vilja. Ja kujutad ette, ta ikka veel on vilja tarnimises aeglane ja see on ajanud hinnad nii hulluks, et noh, meil ütleme, et meil on juba läinud füüsilise nisuhind kõrgeks, aga kujutate ette, mis toimub veel rublades, sest 1 euro eest saab praegu 90 rubla. Rubla on ajalooliselt odav. Ja. Ma toon teile sellise näite. Kesk-Venemaal, võtame näiteks Voroneshi, mis on selline Kesk-Venemaa keskpunkt, kus vilja kasvatatakse. Voroneshi põllumehel maksab nisu tootmise oma hind on 6500 rubla. See on juba vagunisse laadituna. On tal oma hind 6500 rubla. Mis te arvate, kui palju see põllumees saab praegu täna? 16 000. Ta toodab 6,5 ja ta müüb 16 vagunisse laadituna, sest et laevu on müüdud rohkem, kui vilja on, põllumehed ei tarni ja põllumeestele läheb sellega hind ülesse. Ehk ma arvan, et mitte ükski, ma ei tea, et ükski põllumees kusagil oleks näinud nii kõrget kasumlikkust, kui Vene põllumees selle aastal näeb. Ja vaadake, nüüd tekib nagu huvitav paradoks. Kuna Vene põllumehel on olnud hea kasumlikkus juba palju aastaid, on Vene põllumees saanud rikkaks. Ja nüüd, kuna ta on saanud rikkaks, saab ta lubada mitte müüa ja sellega läheb hind veel ülesse ja läheb kasumlikkus veel ülesse. Et päris naljakas seos tegelikult. See on, ütleme, tegelikult seda, et see naarum, mida me oleme natukene eelmates saadetes ka nii-öelda käsitlenud. Et tead, kõik need numbrid, mis nii-öelda tulid laoseisude kõige kohta, et tegelikult vilja füüsiliselt on päris palju siin seal, aga jah, ta ei tule nii-öelda välja. Ja nüüd on küsimus see, et mis hetkel see Vene põllumees seda nii-öelda müüma hakkab. Ja siin minu pakkumine on see, et see on sükka nagu
ei olegi nagu põllumeeste psühholoogia, vaid see on niisugune inimese psühholoogia, et sa alati nagu ootad viimase hetkeni niisuguste asjadega. Et ma kardan seda, et see võib nii-öelda hinnasurve, et meil tuleb just enne uut hooaega, et kui need hinnad praegu siin üleval on, hoitakse tagasi, oodatakse, et võib-olla need hinnad siin enne hooaja lõppu ei lähegi kuhugi. Et... No ja ma ütleks, siin on vaata nagu tegelikult teine asi ka, et siin ei ole ainult asi selles, et rikkuses ja ei müü, sest vaata, no kasumlikus on nii kõrge, miks sa ei müüeks. Aga teine küsimus on rubla ebastabiilsus. Ja noh, võta nüüd, noh, ma küsiksin siis Eesti põllumehelt, et kumba te eelistaksite, kas suurt kuhja nisu või selles väärikus rublasid oma kontol. Et ma arvan, et Eesti põllumees võtaks ka nisu ja Vene põllumees võtab ka nisu. Et ta lihtsalt näeb, ta näeb nisu kui valuutat ja see on parem valuuta kui nende rahvusvaluuta rubla. Ja see tähendab omakorda seda, et võt, see muudab seda käitumist nagu fundamentaalselt. Ehk ta müüb vilja välja jupi kaupa nii, kuidas tal oma rahavoo jaoks raha vaja on. Ja kasumlikus on olemas, et ta ei peagi seda väga palju tegema. Et see on jah nagu veel teine asi, et rubla ebastabiilsus ja rubla on ju väga nõrk valuuta olnud sel aastal. Jah, sest ega valuuta hedge on jällegi me kunagi oleme seda käsitlenud, et valuuta hedge on võibolla siuke asi, mida põllumees ikkagi väga ei tee. Kuigi ma arvan, et Venemal need suuremad agroholdingud, nad on juba ikkagi noh, ikka mega suured. Ma arvan, seal käib ka juba nii-öelda valuuta hedge ja kõik muu sinna juurde kuulub. Absoluutselt, jah. No Venemaal on tänase seisuga, ma arvaksin, nüüd 6-7 tootjad, kes on üle 400 000 hektari. Et, ja kui me võtame üle 200 000, siis on võib-olla 15 tükki. Et nagu, no umbes nagu Eesti numbrid, aga 2-0 otsas. et seda küll, et sellised mehed kindlasti suudavad ise kõik ära teha ja manageerida, aga ja nemad ka, noh, nende müügistrateegia on erinev, aga noh, suurem osa Vene saagist tuleb ikkagi kolhoosidest ja väikestelt põllumeestelt. Et seal on see mõtlemine palju, palju lihtsakoelisem. No ütleme, meil on tegelikult ka kolmas põhjus. Me Rumeenia juurde tuleme kõige lõpus, sest et Rumeenia põhjus on seotud poliitikaga ja sellest me tahame lahata rohkem. Aga nüüd kolmas põhjus, miks on vilja hind kõrge, on olnud meeletu nõudlus. Me oleme väga suurt nõudlust näinud nädala jooksul. Kõik maailma suured viljakohad on vilja ostnud. Algeeria, Egiptus, Türgi, Saudi-Araabia, Pakistan, kõik on ostnud vilja. Siin ma natuke vaidleks vastu. Ma ei ütleks, et on olnud nagu suurem nõudlus kui tavaliselt. Võtame kas või näiteks viimase Saudi Odra tenderi, mis oli ainult 7 paati või? 7 plus 2 või mida? Ühesõnaga, suhteliselt vähe võrreldes eelmise aastaga, aga mis nii-öelda, mis pilt on nagu muutunud, on see, et kus kohas see vili tuleb sinna. Ja eelnevad aastad on see vili tulnud hästi palju mustast merest, kus paljalt väga palju välja ei tule. Põhja-Afrika on ära kaetud suuresti nii-öelda Prantsusmaalt, kus oli ka väga kehv saak, kus seda vilja ka praegu ei tule. Et mina ütleks pigem, et see nõudlus ei ole nagu nii väga üles läinud, vaid pigem seda vilja, mida on võimalik kätte saada selle nõudluse rahuldamiseks, on hetkel vähe ja eks see seis hakkab muutuma siis, kui punkt 1 Vene põllumis hakkab müüma, või meil tulevad siin paari kuupärast mängu järgmised nii-öelda päritolud nagu Austraalia, Lõuna-Ameerika asjad, et ma arvan, et siis meil on jällegi nii-öelda uut tüüpi nii-öelda konkurentsi olukord. Jah, ja kui me noh, ütleme veel nagu natukene veel täpsemalt sellesse viljahinda sisse läheme, siis tegelikult tuleb öelda, et võib-olla kõige kõrgem moment kui dollari pealt oli meil üleile. Ja üleile hommik, et kus oli nüüd, kus nagu maksti jah niimoodi, et näita ainult pakkumist ja müüsid. Et heile ja täna oleme näinud, et hinnad on natukene alla tulnud sealt ülevalt. Ma nüüd ei alati on võimalik, et tekib uus põrge ülesse, aga kuidagi ei tahaks nagu uskuda, et me peaks veel kõrgemale minema. See on ikka, see on röögatud kõrge tase, kus me praegu oleme. Kui sa vaatad maailma vilja olukorda, siis vilja on palju, mitte midagi pole muutunud. Et meil on selles suhtes ja Timon on kogu aeg õigus, et maailm on nii pisu täis, laud suurenevad ja hinnatasemed on niimoodi, et vaata varsti hakkab 200 eurot mentilt katsuma. Et kuidagi ei tahaks uskuda, et me veel kõrgemalt näeme, aga mine ei tea, mis Vene põllumis kokku keerab meile järgmine nädal. Küsimus on see, et kaua ta seda hoida saab, et see suur kasumlikkus nagu muidugi seda aega piikendab, teisest küljest mingit tuleb laopind vastu ja
eriti just siis, kui hakkab uus saak nii-öelda selga tulema. Et sa võib-olla Inert oskad paremini öelda, et kui Prantsusma põllumees saab mitu saaki lattu panna, siis Vene põllumehel seda varianti ei ole. Vene saak on siis selle aastal kusagil 133 miljonit tonni kokku teravilja saak. Ja Venemaa laopind vanasti oli neil 70 miljonit, aga täna on see kindlasti tõusnud ja ma arvaks, et see on üle 100, aga terved saaki nad ikkagi lattu ei pane. Et neil on vaja sealt, noh, Vene viljakoristus ju, kui me võtame lõunast Siberini, siis neil hakkab ju juuni alguses hakkab tegelikult koristus pihta ja odraga ja Siber lõpetab oktoobri keskel. Et noh, ta on väga pikk periood, et neil ei olegi vaja korraga seda ladustada. Aga jah, et ma arvan, et nad arvaks, nad on kusagil 100-110 miljonit tonni täna. Tervet laad saaki nad tattu ei pane. Et siukest olukorda nagu Prantsusmaal või Soomes neil küll ei ole. Ja eks need suured laoseisud tegeltega nad toovad vilja endadesse ikkagi pigem siukest nii-öelda stabiilsust. Et kui ma siin mõni saada tagasi ütlesin, et strateegi on see, et kui üle 190 siis müü ja kui alla 180 siis osta, et okei, nüüd oleks natuke palju üle 190, muidugi nõrk euro aitas ka kaasa sellele kindlasti. Me tulime ikkagi 1,19 pealt 1,16 midagi. Jaa. Et see on ka sõike 4... 1,2%, üle 2,2%. Ütleme 4 eurot leia võib-olla sealt nagu selgitust. Et selles suhtes võib-olla olemegi nii-öelda vana dollari kursi järgi siis seal 190 juures. Et aga ikkagi, me ei ole sealt nagu väga üles läinud ja kui me oleme sinna alla 180 läinud, siis me oleme sealt jälle nii-öelda ülesse poole nii-öelda põrganud. Et tegelikult siuksed suured laoseisud siukest stabiilsus sinna vilja hindadesse ikkagi toovad. Jah, kuigi ma arvan, et mitte keegi ei julgenud isegi 20 tagasi sellist hinnarallit prognoosida. Nõus. Venemaa Statistikaameti peadirektor Dmitri Lõlko, kes on väga tark ja kompetent inimene, ütles eile, et vaatan neid kokkuostu indu Venemaal ja iga hommik õõrun silmi, et ei suuda uskuda, mis taimub. Et ta täitsa ebaeberealne. Ja noh, aga muidugi ma tahan lisada veel ühe asja, mis on tegelikult, meil on tulnud esimene uue saagi, nagu uue saagi hinda mõjutav uudis ja see mõjutab ka noh, läbi uue saagi ka vanasaaki. Nimelt Lõuna-Venemaa väga kuiv ja Lõuna-Venemaal on juba tekkinud ilma probleem. Kesk-Venemaa on ka kuiv, aga Kesk-Venemaal on üle nädala vahetuse vihma lubatud. Aga Lõuna-Venemaa, mis toodab kogu kolmandiku kogu Venema teraviljast, on nüüd niimoodi, et on juba hakkab asi kriitiliseks minema ja vihma prognoosis ei ole. Et see on nüüd üks asi, kus me rääkisime paar saadet tagasi, et nüüd me hakkame olema olukorras, kus uus saak hakkab ka sisse mängima. Siis täna juba mängib ja võt, see sama Vene põllumees, kes täna vilja tagasi hoiab, ma arvan, et ta tahaks enne vihma näha, kui ta edasi müüb ka. Et see on üks nagu lisafaktor, mis ta hoiab tagasi tõenäoliselt. Et me peame seda olukorda, seda me kajastame siin edasi, et kuidas meil, see on nagu esimene selline, noh, ütleme nagu ja ilma probleem USA-giga seoses. Euroopas on kõik hästi, Euroopa on väga märg. Euroopas on kõik hästi ja ma arvan, et ega, noh, ütleme niimoodi, et kus on hästi, kus on halvasti, et ma arvan selle USA-gi kohta sõikest, no sinne nii palju minna veel. Sõiksed nii-öelda, need prognoose võib teha, aga mida kaugemad need prognoosid on, seda ebatäpsemad need on, et jah, ma seal nagu väga, väga selle pealt nagu uut saaki veel nii-öelda suunda ei võtaks. Jah, muidugi, aga noh, tal on palju kaalu. Lõuna-Venemaa on see piirkond, ta on väike piirkond. Lõuna-Venemaa on noh, selline natuke suurem kui Baltikum. Ütleme, paneme Baltikumi ja Valgevene kokku saad Lõuna-Venemaa. Ja et ta ei ole väga suur piirkond kaardi peal, ja, aga ta toodab 40 miljonit, 45 miljonit tonni vilja. Et tal on meeletu toodang ja no seal kui on ilma probleem, siis see kindlasti omab palju kaalu turule. Nii et aga no see ei ole midagi lõplikku, et siin veel vihm tuleb prognoosi, läheb pilt paremaks. Kui me nüüd ilmast räägime, siis mul on küsimus, mis toimub? Meil on juulikuu õues. Isegi puulehed pole veel hakanud, on hakanud vaikselt kollaseks minema. Mõne aasta on minu meelest, et selle aja peale on puud rahus. Jah, ega ütleme, eile oli eriti soojelm, et käisin veel oli neile sillame sadamas, mõnud üks laev seal laadimas ja no väga, väga, väga palavakas seal. Mõtled küll, et lähed, oled mere ääres, tuuled puhuvad, külm on, aga jube, jube soeli, et ma arvan, et turismi piirkonnana väga okei, seal midagi, see korona vahab praegu, et ei tasu väga minna, aga
aga muidu väga mõnus oli. Jah, kuulajatele infoks, et Timo on lühikeste pükste ja T-särgiga meil siin stuudios täna, nii et ilma seda ei saa ka tihti septembri viimasel nädalal teha. Aga võib-olla tuleme nüüd siis äkki selle, kas liigume Rumeenia peale või oli meil siin mingi teema veel vahel? Ma arvan, räägime need tenderid pärast ära, räägi see Rumeenia lugu võib-olla. Tead, võtame tenderid ennem, et see Rumeenia teema on vähem natukene nagu selgitamist. Okei, võtame esimene asi, Saudi, meie nii-öelda lemmik sihtkoht, tuli lõpuks Odraga. No selle aastal, jah, Odraga küll, aga nisuga pole meil selle aastal Saudiga midagi teha. Meil pole Saudi kvaliteediga nisu, meil on kõik liiga madal proteiine. Jah, võtame Saudi Odra. Tuli palju vähem, kui arvat koguseliselt, kui me nii-öelda lootsime näha võrreldes ka eelmiste aastatega. Jah, nii on teha kui poole vähem. Jah, ja ütlengi, et väga palju vähem. Ja seal on siis nii-öelda kaks nüants, et kas tõesti see Iraagi oder nüüd läheb sinna, mida me kuskil nagu ei näe, et mis siis salaja ära müüakse, sellepärast ostatakse vähem, et see on nagu üks küsimärk, et miks nad siis nagu nii palju vähem ossid. Ja teine nüüd on ka see, et Austraalia oder vist ka esimest korda jõuab sinna. Jah, Pärsia lahe sadamad olid müüdud Austraalia odra najal, aga Punase mere sadamad olid müüdud veel Euroopa najal. Ja Euroopa oder Saudi Araabiasse nüüd see tender tuleb, noh nagu me tegelikult prognoosisime, seda mütsimegi kogu aeg, et järgmine tender on meil see Pärsia lahte meie jaoks läinud. Aga mis on nagu teispidi huvitav, Mustal merel pole suurt pistmist sellega, no on tegelikult kaks laeva paistab olevat müüdud Mustast merest. Aga kui sa täna võtad, otsid kõige odavamalt otra, siis sa leiad selle Saksamalt. Ja siis tuleb Eesti ja siis tuleb Mustmeri. Nii et seetõttu on ja Saksamaa natuke kaubelnud ka, et seetõttu me näeme, et Läänemeri on mängus sees ja ma arvan, et meil nüüd järgmine tender võiks nagu olla tegelikult üleüldiselt juba Austraalia päralt, aga eks me näeme, kui see olukord kätte jõuab. Siin nagu, miks see Mustmeri mängust väljas on, nemad toimetavad palju hiinlastega. Ja see sama Pärsia laht, mis sa ütlesid, et kaks paati läks sinna ja arvatavasti Austraalist, aga mida oli nagu huvitav näha, et tavaliselt see Pärsia laht on kuskil 7-8 dollarit kallim, sellepärast, et seda laevatatakse siit Euroopast, sinna saab kallim millega müüa, aga laevatus sööb selle kõik kenasti ära, siis seekord oli see hoopis 7-8 odava ja austraallased lähevad sinna, et see on juba... Austraalia oder pole ainult müüt, ta on päriselt näha. Täpselt, et seda on esimest korda on seega nii-öelda faktiliselt nii-öelda paigas ja kus me sellega nii-öelda edasi lähme, et selle odraga järgmised tenderid, et saab huvitav näha olema. Sest ega sealt enam Afrikasse ka palju maad ei ole, et nendesse sihtkohtades, kus me täna nagu Algeerasse, kuhu palju Eesti otta seast läheb. Ja kohe Saudi ostu vähempakkumise sabas tuligi Algeeria otta ostma. Täpselt. Ja tegi seda, mida algeerlased ikka teevad, ütlesid, et pakkuge meile 50 000 tonni otta ja siis ostsid 120 000 tonni. Jah, et see on kõige alati hästi huvitav, et see tender on alati kas 50 000 või mingi sõike hästi väike number, et tahame ühte paati osta, siis kõik pakuvad ja siis nad ise otsustavad, et kas neil on vaja üks 4 või 15 paati. Aga jah, täpselt ma tahtsin öelda, et üks nisu tender, see oli küll eelmine hooaeg, oli, et nad tulid ostma 75 000 tonni ja ostsid 800 000. Omamoodi hea viis, kuidas turgu vaneks tõmmata, aga jah, nii ta oli. Et Algeeria ostis ka ära ja võt sinna võib küll nüüd peaks ütlema, et võt sinna see oder võiks tulla puhas Läänemeri, et Saksamaa Eesti peamiselt siis. Ja ka siin Läänemeres seda otra on ja ma arvan, et ka Lätis Leedus on veel otra, sest ega nemad pole ka veel väga palju laevatanud, ma arvan, seda kaupa jagub. Siis oli üks, ma võibolla räägid kohe võtas järgmiseks, meil oli Türgi, TMO on siis Türgi vilja importiv riigiorganisatsioon ja nemad ossid, kui ma tegiks, nimelt 300 000 tonni nisu või 200... Ei, see oli 300. 300 000 tonni nisu ossid nemad. Ja võt seal tekis üks väris huvitav lugu, sest et üks laev müüdi sinna Baltikumist, ülejäänud müüdi Vene baasil ja Vene nisubaasile vaatasime, et okei, et Baltikumist järelikult pole võtta ja selgus hiljem, et kõik 300 000 tonni laevatatakse Läänemerest.
ja kõige odavama, see on 13,5 proteiiniga nisu, ehk Eestil sinna selle aastal asja pole. Aga kõige odavam 13,5 proteiin asub täna Poolas. Ja ta on olnud, ta on isegi, ma ütleksin, tükkmaad odavam kui Leedu. Ja no, siis tuleb Leedu, tuleb ka natukene mängu ja see kogu see Türgi jääbki Leedu ja Poola shows selle aastal. Aga no, seal väga palju, seda seal nagu väga palju kaubelda ei saa, sest sinna müüsid need, kes Poolas ise põllumeestelt ostavad. Glencore, Cargill, ADM, neil on endal ostavad põllumeestelt kokku, nagu Eesti kokkuostjad ostavad Eestis ja nemad ise müüsid sinna otse sinna tenderisse. Eks neil jah vaja oma terminale pööritada seal. Just. On meil veel mingid tendereid? Oli Egiptus ka. Jah, Egiptus müüdi väga kõrge hinnaga. Et Egiptus müüdi hinnaga... Tähendab, noh, kuidas me nüüd ütleme, vabandus, see on suhteline. Ta müüdi väga kõrge hinnaga, aga kui sa vaatad palju nisu, et sel päeval küsiti, siis ta müüdi selles suhtes olevalt. Ehk meil see oli... 248 dollarit, mis ta oli seal. Jah, no see sisaldab ka Egiptuse seda nii-öelda preemiat, mis on 8 dollarit, on lihtsalt Egiptuse jaoks lisakuludeks plaanitud. Aga et ta... Ütleme nii, et see hind, mida meil, kui meie käest küsiti 200 müüjad, sel päeval pakkusid 240 dollarit FOB Mustmeri. Ja Mustamere, muide see Mustamere nagu põllumeeste käest täna, kui sa ostad Venemaal vilja, siis see hind, mis sa põllumeestele maksad, see võrgub 242 dollarit FOB. Nii et nad ostavad 242, pakkusid müüja 240, aga Egiptusesse müüdi asi maha kusagil 235. Et see näitas, et tegelikult seda kõrge linnale ehti tegelikult alla indlus need, kes sinna kitusesse müüa tahtsid. Eks nüüd aeg näitab, et kas nad sellega teenivad või kaotavad raha. Aga Mustas meres jah sellised seiklused. Ja lisaks oli meil teine suur Pakistani tender. Ja mul on veel mõned uudised. Nüüd kui me Pakistani tender, siis me näeme selle aastal laevatäit Eesti, mitte Eesti, vaid Baltikumi vilja minemas Pakistani. Ma arvan, et võib juhtuda, et me näeme ka Eestist minemas isegi Vilja Pakistani selle aastal. Ja selline kalkulatsioon töötab. Ja kuhu laevatasime? Eile laevatasime Lätist Ventspilsi sadamast laevatäie Vilja Indoneesiasse, Makassaari sadamasse. Ehk täiesti ebatraditsioonilised sihtpunktid. Ja meil on üle pika aja, me näeme, kus Lääne mere nisu või Baltikumi nisu sõidab läbi Suessi kanali. Tavaliselt see on puhas, kui sa läbi Suessi lähed, siis on ainult Saudi Araabia. Aga nüüd oleme jõudnud tõesti Kagu-Aasia turgudele. Ja üks Reuters siis oli ka, et üks Eestis laetav laev äkki läheb Lõuna-Koreasse. Ma ei tea, kas seal on mingi kirjaviga või midagi, aga... See on kirjaviga, ma uurisin eile seda laeva, see laev asub praegu Mugal transiidi terminal, transiidi keskus. Reuters on selline märgitud Lõuna-Korea, mul... Ei, ta on küll, aga ta ei ole Vilja-Västiga. Või on? On. Aha, seda me selle tuvastame ära. Sest mis asi saab Lõuna-Koreasse minna, saab sööda nisu, saab minna Lõuna-Koreasse. Võt, ma täpselt ei jõudnud seal ka asju täpsustada, aga lihtsalt teile ei vaatasin nii-öelda Reutersest line-upi ja vaatasin laev, Lõuna-Korea, täitsa Eesti. Okei, meil on tegu ühe salapärase Lõuna-Korea laevaga. Et päris huvitav laeva nime, ma võin ka muidu öelda, see on Federali Buki, on laeva nimi. Nii et teeme selle asja selgeks. Ma nägin, et ta läheb Lõuna-Koreasse, ma ei välistasin ära, et see on vili, sest Eesti vili ei tohiks sinna minna. Ma vaatame. Jah, aga ikkagi ütleme... Eksootilise sihtpunkte jagub igal juhul. Jagub ja tegelikult, mis see maailm ongi läinud järjest rohkem nii-öelda, kuidas ma ütlen, avatumaks. Sest ja kogu see informatsioon on kõigile palju paremini kätte saada, kõik need nii-öelda laevatushinnad, et see nii-öelda... Me kalkuleerime, kui me vanasti siin võistlesime nii-öelda Läänemere siseselt ja olid mingi eelised mingitesse sihtkohtadesse, aga tänaseks ütleks, et see on kõik nagu ära kalunud, et loeb lihtsalt hind ja kõik. Et mõned kohad veel jah, mängivad nende kvaliteedi nõuetega. Muidugi üks oluline info, aga selle sama algeeria koha peal, see putuka teema, mida me oleme siin saatesse rääkinud, et
nüüd saame selle jutu ära lõpetada, et vist lubatakse edasi mitte 0,1 või 0,5 suisa. Ja aga see tundub, et tuleb alla hindusega. Et seal on, see on lõpuni otsustamata. Ja tundub, et algeerlased jah, enam ei saada laeva tagasi, kui on 0,5 putuka kahjustus. Ja, no, ja mis tähendab, et sinna saab nüüd ka vene vilja laadida. Küll aga on selleks, et oleks võimalik 0,5% putuka kahjustust laadida, peab olema proteiin mitte 11,5, vaid 12,5. Ja teine asi, mida ma kuulsime, et ikkagi tuleb allahindlus üle 0,1 ja allahindlus võib olla krõbe. Et kas seda on mõtet laadida või ei ole, seda on nüüd raske öelda. Eks me näeme, kuidas see ootame ära, kuni see uudis avalikult ära kinnitatakse ja seda on näha siis, kui algeerlased tulevad uue tenderiga välja. Et siis on näha, mis te tingimused on. Ja, et siis on näha, kui palju avatumaks ta tegelikult läks. Ja, mis, ja kuidas kujuneb algeeria preemia. Äkki läheb nende nisu isegi kallimaks. Ühesõnaga jah, meil on väga kirju pilt ja meil on väga tugev nagu side Musta merega. Et Musta merega on nagu selline igapäevane konkurents käib vilja, tuleb kogu aeg vaadata, mis maksab Must meri, mis maksab meil, mis on Matif ja siis on võimalik tuvastada, palju me oma vilja eest saame. Nii, kas me nüüd liigume siis Rumeeniasse? Nii, nüüd on sinu poliitika minutid. Jah, tulevad poliitika minutid. Kõigepealt ma küsin, Timo, kas sul on infot, kas meid põllumajanduskoda või ministeerium või kas meil seal ka kuulajaid on? Võt ei tea. Et nemad... Ma loodan, et on. Ma loodan, et te kuulete seda, sest mul on teile olulist infot. Mul on teile rääkida, mida ei tohi teha. Nimelt Rumeenia populistlik valitsus otsustas teha põllumeestele teene ja välja kukkus karuteene. Nimelt põlle Rumeenias ja see on üks kolmas siis põhjus, miks Matif on kõrgel tasemel, nagu ta täna on. Et Rumeenia valitsus otsustas, et kuna vaata, me oleme rääkinud ju, et Ida-Rumeenias, see musta mereäärne Rumeenia, seal oli põud. Ja Rumeenia kaotas oma potentsiaalsest saagist kuskil 25%. No paneme selle Eesti konteksti. Kui meil 2018 oli meil kole põud on ja meil läks kaduma rohkem kui 25%. Meil läks kaduma üle kolmandiku. Jah, kõvasti. 35-40% oma potentsiaalsest saagist läks meil kaduma. Kui me võtame seda, et meil koristati 1,1 miljonit tonni selle aastal rapsiga. Ei, vabandust, miljon oli vist. Ikkagi 1,1 koristati ja selle aastal on üle 2, siis võiks öelda, et kaduma läks peagu pool. Nii, ja meil eestlased käitusid väga, ma tahaks öelda, et kiitust tuleb jagada sellest, kuidas Eesti valitsus selle ajal käitus ja põllumajanduskoda. Vaata, meil oli ka kohe läks trummilöömine lahti, päästepaketid, toetused, põuakahjude kompenseerimised. Ja mida siis, aga vaata, see aasta oli väga ebaühtlane. Mõni põllumeeska ei kaotanud üldse, mõni kaotas enamuse ja et sa ei saanud kõiki ühtemoodi külvata sinna põllumeestele raha peale, oleks juba õiglane olnud. Ja siis tehti erakorraline laenumeede, kus põllumeestele anti laenu, kas see oli vist olla 4%, et nüüd kellel tõesti raha jätku saate võtta ja pole vaja minna panka. Ja minu mõelest seda laenumeedet isegi kasutatud lõpuni ära. Eesti põllumajandus elas selle üle ja no, tagasi täna mehed tagasi reevial. Aga mida tegi Rumeenia põllumajandusvalitsus samasuguses olukorras, isegi vähem hullus olukorras? Nemad otsustasid, et nemad kuulutavad Rumeenia siis katastroofi piirkonnaks ja lubavad põllumeestel oma lepingutes välja kuulutada force majeure. Mis tähendab seda, et põllumees Rumeenias võib nüüd oma kokkuostjale öelda, et kuule näete, meil on siin nüüd eri olukord ja tänu sellele minul on siin valitsuse dokument, et mina ei pea oma lepingut sinu eest täitma ja hind on läinud ülesse. No, kõlab esmapilgul, ma arvan, kallid põllumehed kõlab ahvatlevalt, eks? Kõlab ideaalselt, on ju. Aga miks see karuteene on? No, mis te arvate, kuule, mis edasi sai, sul on tekib kaks reaktsiooni. Sul tekib üks reaktsioon on see, mis tekib kohe ja teine reaktsioon on see pikaajaline, mis tekib. Kohe tekis see reaktsioon, et vilja hinna tõus kiirenes veel edasi. Maisi hind Rumeenias plahvatas. Maisi hind pani Rumeenias üles üle 20 euro. Väiksemad kokkuostjad lähevad pankrotti. Meil on oht, et tekib ahelreaktsioon,
ehk siis väiksemad kokkuostjad ei suuda täita oma kohustusi ka, noh, teatavasti siis kokkuostja ei saa oma ekspordi kliendile öelda, et meil on force majeure, ma ei täida, tema peab oma lepingu ära täitma. Nemad ei suuda, tekib ahelreaktsioon ja tõenäoliselt oodatakse, et see asi laieneb nüüd ka Bulgaariasse. Et sama asi kuulutatakse välja Bulgaarias, sest muidu tekib väga suur ebavõrdsus üle piiri Rumeenia ja Bulgaaria põllumeeste vahel ja Bulgaaria põllumeestel oli sarnane põua olukord nagu rumeenlastel. See on nüüd esmane reaktsioon, mis tekib. Teiseks on käima läinud, noh, Euroopa komisjon nüüd püüab sellesse sekkuda ja Euroopa komisjon hetkel koos voliniku tasandil selle asjaga tegeleb ja noh, käib uurimune, et kas Rumeenia valitsuse selline otsus on seaduslik. Ja see ei ole lõpliku lahendus saanud. Teatavasti, kui te äkki mäletate, meil kevadel oli üks episood oli siin, kus Rumeenia valitsus kuulutas välja ebaseadusliku ekspordi keelu, mis kiiresti 4 päeva hiljem tühistati. Et see kord oli tegu ebaseadusliku asjaga, kuigi nüüd tundub, et võib juhtuda, et äkki seda nad tõesti saavad teha. Ühesõnaga tekib tõsine kaubandushäire oli see, mis tekis kohe. Ja mis tekis uuesti, mis on pikaajaline reaktsioon? Pikaajaline reaktsioon on palju halvem kui lühiajaline reaktsioon. Pikaajaline reaktsioon on nüüd see, et meil on tõsine oht, et on loodud väga halb pretsedent. Kui see Rumeenia seadus läheb läbi ja kui see jõustub ja see mängitaksegi läbi nii nagu on, siis on kirves peakohal kõikidel Euroopa Liidu viljakokkuostjatel. Sest kes ütleb, et järgmine aasta, kui on Eestis väike põud või keskmine põud või suur põud, siis Eesti valitsus ütleb, et teeme nagu Rumeenia. Nüüd, mida tähendab? Mida see tähendab, et kokkuostjatele mitte ainult Eestis ja Lätis ja Leedus, vaid Prantsusmaal ja Hispaanias ka? See tähendab, et nad on sunnitud kulutama natuke veel rohkem raha advokaatide peale, muutma oma lepingud veel kuulikindlamaks ja kui nad on, ütleme näiteks, toome sellise näite, et kui sul on muidu vaja näiteks, noh, ütleme piltlikult öeldes 2 eurot tonni pealt teenida selleks, et ära elada, siis nüüd on võib-olla vaja teenida 5 eurot, sest sul on tõsine risk, et mis saab siis, kui juhtub sama asi. Kui te kallid poliitikud seda saadet kuulete, mul on teile suur palve, palun põllumajandusministeerium, saadke välja mingisugune, jälgige Rumeenia olukorda ja antke äkki välja mingisugune selline signaal, et Eesti ei plaani sääraseid meetmeid kasutada, sest need on häirivad kaubandusahelat väga kõvasti. Vastasel juhul hakkab tekib nii-öelda väga suur riskipreemia, noh, tekib suurene riskipreemia võtmine ja riskipreemia peegeldab põllumehele madalamat kokkuostuhinda. Et tõesti oleks vaja nüüd kuidagi sellist olukorda püüda vältida, nagu jah, oli Rumeenias. Et see jah toob selle olukorrani, et kõik see vili, mida kas või me täna näiteks pakume 2021 saaki võimalust nii-öelda fikseerida, siis tegelikult selles valguses me peame sinna sisse arvutama ikkagi nii-öelda päris mitu head eurot suuremat marginaali, et kui see risk realiseerub, et see nii-öelda ära katta ja tegelikult ega kokkuostjate jaoks kõige riski vabam on ju siis, kui kaup tuleb, siis osta müüa, siis preemia, see mille kostad saad kui kohe ära müüa, see ei pea nii-öelda jupi kaup ostes nii-öelda aasta läbi, et siis sa ju nii-öelda ära müüa ei saa, sõike jupi 3000 tonni kaup otra, et siis see nii-öelda riskide maandamise koha pealt on ka meil tegelikult lihtsam, aga tervikuna see sektorile nagu kaasa ei aita ja mis see siis endaga kindlasti nagu kaasa toob, et mõtleme kas või nii, et kui kõik hakkavad müüma siis, kui on, või saavad käinud müüa, siis kui on koristushooaeg. Sellepärast, et ennem keegi ei julge osta, kuna sa riskid sellega, et sul öeldakse see leping üles. Siis hästi palju ostmist ja tegutsemist toimub koristushooaeg, siis see koristusaja surve kindlasti saab olema nii-öelda väga, väga, väga korralik. No jah, täpselt. Et noh, põllumajandus teatavasti on selline äri, kus põud on normaalne osa sellest ärist. See juhtub iga teatud hulga aastate tagant, tuleb põud. Ja suur saak nagu selle aastal tuleb iga teatud aastate tagant. Neid otsuseid põllumajanduses, ma arvan, et iga kokkuostja, Baltic Agro, Copenhagen Merchants, igasugused tootjad, ma arvan, kõik langetavad oma otsusid pikema perioodi peale kui 1 aasta. Sest 1 aasta võib on loterii ja see võib teha mis iganes. Et samamoodi tuleb jälgida ka nende meetmetega, et tuleb vaadata, mis on põllumehe keskmine
teenistus ja et põllumees oleks , elaks ära ja seda tuleb vaadata rohkem kui ühe aasta lõikes . sest et kindel on see , et järgmise 10 aastaga me näeme puhast aastat , noh , selle peale võib peaaegu mürki võtta . kindlasti , me oleme siin juba ju näinud järjest päris mitu nii-öelda kehva aastat , kas ta on olnud siis nii-öelda põud või on täielik nii-öelda vihm selle koristuse ära rikkunud ja nii edasi , et eks need jamasid on iga aasta , et ega ükski aasta ei ole selline , kus oleks nagu ilma ühegi jamata hakkama saanud . Poliitika külmavälinad tead , Timo , ma arvan , me siin ei aita muud , me peame oma partii teiega ära tegema . Kaugel need valimised on meil , mis aastal tulevad uued Riigikogu valimised ? Vot ei ole nii . või lähme esialgu omavalitsustesse . omavalitsus vist nüüd tuleb järgmisena siin järgmise aasta . Kas sa oled konservatiiv või oled sa liberaal ? Ma jätame selle poliitika , vaata . jätame poliitika , Indrek . teeme kõiki rahuldava partei konservatiivliberaalid . jah , et . mul on meile valmis mõeldud isegi , kuulajad , et kui te nüüd kuulate , siis meil on Timoga see saade on ka meie siis valimiskampaania algus . Et meil . jah , nii et kui te järgmistel valimistel hääletate meie poolt , siis meil on teile terve rida lubadusi , mida me anname . esiteks , maasikakasvatajad , Ukraina töötajad ei ole mitte ainult lubatud , vaid muutuvad kohustuslikuks , kui te meid valite . Iga põllumees , kes meile hääle annab , saab endale oma õlitehase iseenda valitud maanteeristmikule ja näidake ainult näpuga ära . kõigile põllumajandustoetustele garanteerime 0 peale , veel üks 0 otsa , 0 taha . ja iga kokkuostja on kohustatud maksma põllumehele 10 eurot rohkem , kui ta tahaks maksta . selle platvormiga peaks hääli korjama küll . kindlasti . Need olid tänased reklaamiminutid . saime oma hinnaga . tõrts populistlik , aga . ei ole midagi , ma arvan , mis see oli vähem populistlik Eesti poliitika praegu . Okei , aga liigume edasi , et mis meil siin täna veel jäänud on , et . meil on üks üritus jäänud . üritus jah . me tahame põllumehed pidu . meil on nii hea saagi aasta , et teeme peo katku ajal . ja , et meil on paigas kuupäev 20. oktoober . et koht on veel saladuses ja . ja poliitikud , kui te meid kuulate , siis andke selle ürituse jaoks eriluba , kui te juhtumisi ära keelate need vahepeal . jah , et kuna see kuupäev on suhteliselt kaugel , siis me jah , ei ole kindlad , et me midagi korraldada tohime aga... . köhijad sisse ei saa . jah , et kes köhib , see sisse ei saa kindlasti  ja , aga jah , kellel on nii-öelda huvi tulla meie nii-öelda avalikule salvestusele , et siis pileteid saab meie käest . ja hoiame siis jooksvalt kursis , et ja kui meil täna oli siis 23. saade , siia 25. on planeeritud sinna 20. augustile , siis jah , et iga nädal meil siin vahepeal saadet ei tule , et teeme ühe saate siin kuskil vahepeal veel ja siis juubelisaade juba 20. Mm-hmm. Et jah , ma täna kahjuks me ei saa , plaane ei saa praegu pikalt ette teha , aga kui olukord võimaldab ja kui seda on võimalik teha ilma ohuta , siis meil saab veerandsada osa saab meil 20. oktoobril täis ja me mõtleme , meie asukoha veel leiame , aga et igaks juhuks võite endale jätta kõik kuulajad , kes soovivad , saavad tulla ja me anname selle kohta täpsemat infot siis , kui see asi on , saab muutuda kindlaks . jah , ja kes tulla soovivad , andke juba varakult teada , et siis saame planeerida sellist kohta , kus siis saab sööki ja jooki . saab , et sööki ja jooki jaguks kõigile . Ja saab ka kasulikku infot ja saab nalja . ja mõlemat garanteerime , et lisaks neile lubadustele , mis sa juba siin andsid et... . ja jagame välja uue partei sümboolikat . ja saab partei liikmeks saab ka astuda , kes tahab . parteid vist saab teha siis , kui sul on nii-öelda 1000 inimest . me peame kasvatama oma kuulajate korda . jah , et . võtke pered kaasa . kas lapsi saab parteisse registreerida ? ei , vist ei saa , 18 peab olema , et teate . vaatame , üritame . naised ja sulased kaasa . No siis saame 1000 kokku . väga tore . aga okei , ja Ukraina töölised ? Nad vist saavad kohalikel omavalitsustel valida , hääletada , nad ei saa parlamenti valida . Ukraina töölised kõik bussi ja kaasa .
Ja ma arvan, et tõmbame selle poliitika nurgaga selle ja. Tänase saate kokku. Järgmise saate teeme apoliitilise. Järgmise saate jätame jah poliitika kõrvale. Ja kui on mingit küsimusi kellelgi vahepeal, saatke meili peale. Võtame saates jutuks ja ma loodan, et nüüd koristuse lõpp saab ka varsti tehtud ja siis võibolla ongi mingit hea aeg see nii-öelda hooaeg kokku võtta ja väike sihuke üritus teha. Aitäh kuulemast! Tänud kuulemast ja järgmise korrani!